به. alors ان شاء الله تكونوا كمان عملتوا عليه طلة. d'accord devoir. نقرأ مسيو. اي تفضلي. allez-y. Les ions iodires et moins s'oxydent par les ions peroxyde de sulfate de S2O8 selon une réaction lente et totale, symbolisée par l'équation suivante. S2O8 plus 2 donne 2SO4 plus I2. Euh, on se propose d'étudier la cinétique de cette réaction. Pour cela, on prépare à t égale à 0 secondes des béchers identiques contenant chacun une solution S1 d'iodure de calcium Ca2 plus 2 et moins de Mhm. concentration molaire et de volume V1. Une solution S2 de peroxydosulfate de potassium 2K plus S2O8 de moins de concentration molaire ايوه. feuille annexe, la courbe de variation de la concentration des ions iodines et moins en fonction du temps. Figure A. La Mhm. courbe de la variation de l'avancement volumique Y en fonction du temps. Figure B. Mhm. Dresser le tableau descriptif d'évolution des systèmes chimiques contenus dans chacun des béchers en fonction de l'avancement volumique. Euh, c'est un tableau en fonction des tableaux volumiques en fonction des concentrations C'est-à-dire en fonction de Y ou en fonction de l'avancement volumique. Bien. volumiques. Allez-y donc. Un petit tableau. Alors donc Anna, comme ça. Voilà. Donc l'état initial, l'état intermédiaire et l'état final. Voilà. Alors, l'équation, donc c'est S2O8, c'est cette équation, hein. Donc S2O8 de moins plus 2I moins va donner 2SO4 de De moins moins, plus I2. Donc l'état initial T égale à 0, l'état intermédiaire T supérieur à 0, l'état final TF. C'est un tableau en fonction de la concentration, d'accord? En mol, litre, moins 1. Donc, pour le moment, on ne peut pas lire les concentrations initiales. Donc, on va mettre ici la concentration initiale de S2O8 de moins et la concentration initiale en I-, 0, 0. Ensuite, la concentration initiale de S2O8 de moins Y. Et la concentration initiale en I-, moins 2Y. Ici, 2Y et ici Y. Et à l'état final, il suffit de remplacer Y par YF. D'accord? Donc, on a la concentration de S2O8 de moins YF, la concentration de I-, moins 2YF, 2YF et YF. B. هذايا التابلو نتاعنا. Ensuite, on a déterminé la vitesse volumique initiale V0 de la réaction. Allez-y, hein. Comment on va déterminer ça? La vitesse volumique initiale. من أنا courbe normalement طلعوها. نجم نطلعوها directement من الcourbe de la un, figure B. هكا ولا ليه؟ Donc oui, نجم نطلعوها à partir de la courbe de la figure B. Mais on va écrire la relation tout d'abord. Donc la vitesse volumique fait l'instant t égale à 0, c'est-à-dire l'instant t0 si vous voulez, est égale par définition, c'est la dérivée de y par rapport au temps à l'instant t égale à 0. وهذه كما قلنا n'est autre que la pente de la tangente. D'accord? Donc, نثبتوا لنا نلقاو les tangentes مصورة. Donc, il suffit de prendre un seul point.
Voilà, donc allez-y. Voilà. Ouais. Donc, il y a courbe de Y, tangente à comme ça, voilà. Tangente à la courbe à t égale à 0. Bon, ناخذ un point particulier ici pour calculer la pente. Donc, نجم ناخذ le point هذه si vous voulez, hein. Donc, voilà. Donc, de coordonnées 20 minutes et là, نمشي 3, donc ça fait 3, 6, 9, 12 et 15. Voilà. Donc, ça fait 15, 10 moins 3. 15, 10 moins 3. L'ordonnée. Maintenant, je peux calculer facilement cette vitesse volumique. Donc, la vitesse volumique fait l'instant t égale à 0 n'est autre que 15 10 moins 3 moins 0. Chez قبلها قلنا le 15 قبلها 20. D'accord? Donc, ça fait 20 moins 0. Donc, si on va faire le calcul, on va trouver une valeur qui est égale à 7,5, 10 à la puissance moins 4. L'unité, il faut qu'on ait la concentration, c'est en mol litre moins 1, l'autre en minute, donc ça fait mol litre moins 1, minute moins 1. D'accord? Mais, et question deuxièmement, petit a. Petit b, déduire en le justifiant que la concentration C1 égale à 2 10 moins 2. Donc, la concentration C1, c'est la concentration de la solution S1, d'iodure de calcium, Ca2+, et formé par Ca2+, et de I-. D'accord? Bien. Alors, comment on va déduire cette concentration, si vous voulez? شكون عنده idée, hein? شكون عنده فكرة لهنا كيفاش نطلعوها الكونسنتراسيون هذه؟ هاي allez-y. هو قال لي ديدوير هنا هكا ولا قال لي ديدوير c'est-à-dire نجمو نطلعوها à partir de la vitesse volumique initiale V0. مي شنو هو الديمارش اللي نجم نخدم به لهنا؟ باهي شوفوا الولاد. هاي regardez. أول حاجة ساعة الإلكتروليت متاعنا اللي هو le CaI2 si vous voulez, le CaI2, lorsqu'il va s'ioniser dans l'eau pour avoir une solution aqueuse, Pchatik Ca de plus 2I-. D'accord? Il faut faire très attention l'ولاد للكوفيسيون هذايا 2 خاطر solution تتسمى مانيش مستنسين بها هذيا le diode de calcium. D'accord? Autrement dit, شنو هي الريلاسيون ما بين الكونسنتراسيون تاع الالكتروليت si vous voulez C1 والكونسنتراسيون تاع الI-. Donc لهنا الكونسنتراسيون C1 هي الكونسنتراسيون initiale si vous voulez en I- divisé par 2. D'accord? Il faut prendre en considération ce coefficient stoichiométrique. D'accord? B, autrement dit, باش نطلع la concentration C1, il suffit de déterminer la concentration initiale en I-. D'accord? Et كيفاش باش نخرجها؟ وعطاني الكورب نتاع الكونسنتراسيون de I- en fonction du temps. هكا ولا لا؟ Comme vous voyez. Mais ما نجمش نعمل الليكتور نتاعها. D'accord? هذه الكونسنتراسيون initiale. هاي هذه la concentration initiale en I-. Bon, ما عطانيش échelle هنا, mais il faut trouver une méthode. Comment on va trouver cette concentration d'après vous? Ouais, allez-y. شكون عنده فكرة؟ Ben, je donne la réponse. Allez, regardez.
هي الحق فيها ديمارش صغير راه داكوردو فيها ديمارش صغير. Donc, je peux dire que الديريفي تاع لي موا. la dérivée de I moi معناها je vais relier لازمني نعمل relation ما بين الفيتيس هذه que j'ai calculé la vitesse volumique à l'instant t égale à 0 بالديريفée de la concentration en I moins fonction du temps. ونجمو نخدموها c'est très très simple هكا ولا لا. دي c'est la question B. Allez, regardez. On a تابعني مليح هاي. La vitesse volumique في n'importe quel instant, c'est la dérivée de y par rapport au temps. هكا ولا لا. Bien, maintenant, d'après le tableau d'avancement volumique, on a la concentration en I- est égale à la concentration initiale en I- moins 2y. طبعا خرج y ونعوضها في الدérivée لهنا. Donc, qu'est-ce qu'on va donner? Va donner n demi, si vous voulez, la concentration en I- initiale, moins la concentration en I-, et n'importe quel instant. Je remplace. Donc, toi, la vitesse volumique en fonction du temps, c'est tout simplement moins n demi fois la dérivée en I- par rapport au temps. Est-ce que nous sommes d'accord à ce niveau-là? متفاهمين؟ C'est clair ou non؟ معناها autrement dit الولاد dérivée هذه ما نجمش نخرجها من الكورب، ما عنديش ديزوردوني، ما عندي حتى شيء لهنا على الاكس ديزوردوني، معناها on ne peut pas déterminer cette dérivée graphiquement. مي نجم نعرف الفالور نتاعها خاطر انا عندي la valeur de la vitesse volumique à t égale à 0. معناها autrement dit si je vais calculer la dérivée de la concentration I- par rapport au temps à t égale à 0 هكا ولا n'est autre que moins 2 fois la vitesse volumique في l'instant t égale à 0 اللي انا قلت لك عندي منها دونك هذه هي. Donc نجم نلقى الفالور هكا ولا. Si tu vas faire le calcul, tu vas trouver que cette dérivée par rapport au temps à t égale à 0 n'est autre que moins 15 10 à la puissance moins 4 mol litre moins 1 minute moins 1. داكوردو الأولاد حاجة مش واضحة قل لي. ديمارش ولا باساج مش واضح قل لي داكوردو. باهي. تو علاش خدمنا بها علاش خدمناها هذه، علاش كالكلت الديريفي؟ على خاطر الديريفي هذه ني اوتر كو لا بونت دو لا تانجونت. داكور. وانا جو بو اكسبريمي سيت ديريفي اون فونكسيون دو اي زيرو. كيفاش تراه؟ نجيبوا الكوروب نتاعنا، وحنا قلنا لوبجيكتيف نتاعنا سي دو ديتيرميني اي زيرو هكا ولا. بون روغاردي. باهي. هو لهنا مصور لي لا تانجونت ا تي ايجال زيرو، شفتها التانجونت هاي مصورة ا تي ايجال زيرو كوم سا. معناها autrement dit si je vais prendre ce point البوان هذايا الاولاني، اش باش يكونوا لي كوردوني نتاعو؟ هاي regardez. شنو باش يكونوا لي كوردوني دو بوان ا باغ اكزومبل؟ باش تكون زيرو عندي لابسيس سي زيرو، مي لوردوني عندي لا كونسونتراسيون اي انيسيال. موان صحيت هذيك هي اللي حاجتي بها داكور. لا كونسونتراسيون en اي موان انيسيال. تري بيان. اي والبوان بي هي البوان الاخرانيه هذه. شنو هما لي كوردوني 20 مينوت زيرو في الاوردوني. Mais لهنا نجم نكتب هكا الديريفي هذيك اللي تمثل la pente de la tangente en fonction de la concentration initiale en I-. Donc, c'est-à-dire la dérivée de la concentration en I- par rapport au temps à t égale à 0. ما قلنا هي n'est autre que la pente de la tangente. Et donc, j'exprime la pente. J'exprime la pente qui est égale. Voilà. Dime le point final et le point initial. C'est une variation B moins A. D'accord? Donc, c'est-à-dire 0 moins la concentration en I- initiale, divisé par 20 moins 0. 20 moins 0. معناها autrement dit, l'ولاد لهنا, donc la concentration initiale en I- n'est autre que moins 20 fois cette dérivée. هكا ولا؟ Donc c'est moins 20 fois la dérivée de
la concentration en I- par rapport au temps à t égale à 0 اللي نحن عندنا الفالور نتاعها هكا ولا عندنا الفالور نتاعها اللي هي زاده هي بيدها moins 2 fois la vitesse volumique à t égale à 0 si tu vas remplacer معناها باش تولي لك la concentration en I- initiale c'est 40 fois la vitesse volumique à l'instant t égale à 0 سي فولي انت تنجم تعمل كالكول من هنا ما مثالش هكا زيد عملنا كتبناها en fonction de la vitesse volumique d'accord bon donc c'est fini maintenant on va faire le calcul qu'est-ce que va donner ça elle va donner une valeur de l'ordre de 3 10 moins 2 de 3 10 moins 2 mol litre moins 1 ben, très bien ايه توا la concentration c'est 1 انا من بكري شنو كتبت لك قلت لك اللي الالكتروليت نتاعنا هذايا le CaI2 va donner le Ca2 plus 2I-. وقلت لك راهو الكونسentration C1 n'est autre que la concentration en I- initiale divisée par 2. B. هذه dans le cas où je travaille dans le bécher avant la réaction. هكا ولا لا؟ Mais la concentration initiale اللي كاكلتها انا c'est la concentration initiale dans le mélange وقت اللي عملنا الرياكسيون هكا ولا معناها autrement dit pour déterminer la concentration C1 il suffit d'écrire la concentration en I- initiale dans le mélange d'accord donc la concentration initiale en I- initiale dans le mélange est égale à la quantité de matière de I- initiale divisée par le volume total V1 plus V2 d'accord نعاود نكتب لك l'équation CaI2 va donner CA2 plus 2I-. هذه فما استيوس كي من هكا مره جات في الباك كي من هكا بالضبط فما فاكتور نتاع 2 خاطر ديما نحن مستانسين لا كونتيتي دو ماتيير ايكال سي 1 في 1 سي 2 في 2 ساعات هكا يخدم لك بالكتروليت دو تيل فاسون فما كويفيسيون ستوكيومتريك يخرج داكوردو دونك في الحاله هذه نومبر دو مول نتاع الالكتروليت داكور اللي هو تو سامبلومون سي فوا في سي فو فولي هكا ولا سي 1 فوا في 1 في الحاله نتاعنا نحن داكوردو est égal au nombre de moles de I- divisé par 2. Et bien, quand vous voyez le nombre de moles de I-, les HTB N لهنا هو 2 fois C1 fois V1. Il faut faire très attention. Donc, فما facteur نتاع 2. فهمنا؟ Mais ماهوش élément مش élément de réponse nécessaire تحط la justification علاش on va mettre le facteur 2 hein. Non, mais juste تنتبه وكهو تاكوردو. Donc لهنا في la quantité de matière n'est pas C1 fois V1 mais plutôt 2 fois C1 fois V1. D'accordo? Divisé par V1 plus V2. Ah, نعملوا الكالكول. monsieur, Oui. monsieur, السيادة بليس أنا حسبتها كيما الكابليس معناها اللي نقولوا سبيكتاتور معناها ما تخدمش مع الرياكسيون أنا علاش غلطت. إيه لكن هنا سي دو بلس ما عندها حتى علاقة في الرياكسيون ها هي دونك لي رياكتيف نتاعنا بيروكسودي سلفات والدو اي موا داكوغ به جوست تنتبه من حاجة أخرى الدو هذايا الموجود في الرياكسيون مش هو هذا راه مش هو بيدو الدو هذايا جوست بور ايكيليبري لا دومي ايكواسيون تاع لا رياكسيون ريدوكس داكوردو تكتب انت دومي ايكواسيون كيفاش تكتبها مش تكتبها اي 2 plus 2 électrons va donner وي 2 I moins. تو اي موا. Donc ال 2 الموجود لهنا ما عنده حتى علاقة بال 2 الموجود في الفورمول اليونيك تاع الكتروليت داكوغ فوالا به عاد قلت لكم مرة في باك والله ما نستحضرش في أنا عام بالضبط جابوا لهم فازة كمان هكا داكوغ جابوا لهم le chlorure de fer ولا sulfate de fer 2 حاجة كمان هكا الإلكتروليت le sulfate de fer 2 Fe2 je pense SO4 3 d'accord. Donc l'année va donner 2 Fe3 plus 3 SO4 2 moins. D'accord? وعطاهم سؤال باش يحسب الكونتيتي de matière de Fe3 plus. كلها عملت C fois V. Quantité de matière de Fe3 plus كلها C fois V. Sauf بالنسبة للتلامذة اللي يفيقوا بها bien sûr. Or فما facteur 2. C'est 2 C fois V. D'accord? Bon, moi مش ديما موجودين les astuces هذوما راه مش ديما موجودين. Quelques situations. Bon, هاي نعملوا فما دي simplification normalement هكا ولا ليه؟ Donc 2 C1 نواصلوا 2
C1 fois V1 divisé par V1 وقال لنا ال V1 ال V2 هو V1 sur 3 plus V1 sur 3. Donc ce qui va donner 2 C1 V1 divisé par toi les 4 tiers, hein, 4 tiers V1. Donc tu simplifies, toi les 6 sur 4 C1. Donc la concentration en I- initiale, c'est pas obligatoire, راهو هذايا juste pour simplifier. Donc ça fait 6 C1 sur 4. Et mais là, finalement, C1 égale 4 fois la concentration de I- initiale divisé par 6. D'accord d'où? Ah, y en a le calcul, mais là, ouais. Si on va faire le calcul, là, on a donc la valeur. Donc C1, je t'ai 2, 10, moins 2, mol, litre, moins 1. D'accord d'où? Voilà. B. Oui. Ah, ouais, nous sommes à déterminer la vitesse volumique V2 de la réaction à l'instant de date T2 égale à 20 minutes. B. Alors, كما قلت لكم ريتو في لي زيكزامان الاكثريه راهو يعاونك يعطيك الطونجونت يصور لك الطونجونت اون فيت باش ما تبعدش على الفالور باش كي تعطيه فالور صحيحه داكوغ دونك لاحظوا لهنا اللي في ال 20 مينوت زاد فما طونجونت مصوره ماهيش مصوره في الكورب نتاع ايغريك داكوغ لكن مصوره في الكورب نتاع الكونسنتراسيون اون اي موا داكوغ دونك لهنا عندنا في ال 20 مينوت هاكا كون فو فويي فما اون طونجونت اللي هي هذه باش تصورها هنا توا بالاحمر فوالا voilà B. Donc, on va calculer la vitesse volumique V2 fait l'instant T2 égale à 20 minutes. Ouais. Qu'est-ce qu'on va faire? Relation, نحن عندنا la relation. Donc, PTC. Donc, la vitesse volumique fait l'instant T2, si vous voulez. مطلعين la relation, c'est moins 1 demi fois la dérivée de la concentration de I- par rapport au temps. D'accord? هاي قلت لك خادمين بها الفوق. هاي مطلعينها شفت الرولاسيون سي با لا بين باش تعاود نفس الديمارش هذه باش تعاود تكتبها سي بون كتبتها مره بركه تنجم تعاود تخدم بها اي انسويت نعملوا الكالكول نعملوا الكالكول هذه ني توتر كو لا بون دو لا تانجونت داكوغ دونك نعملوا الكالكول نتاعنا سينون اللي نحنا طلعنا براتيكمون الكونسنتراسيون هذه قداش معناها اوترومون دي طلعنا الجراديواسيون سور لاكس دي زوردوني قداش طلعنا نحنا الاي زيرو انيسيال 3 10 موان 2 3 10 موان 2 معناها تنجم تحط لهنا 10 موان 2 هكا اون فاكتور وهذه راهي 3 شفتها دونك اذا كان هذه 3 دونك قداش نمشوا احنا دونك هذه نقولوا 1 هذه 2 هذيك 3 قاعدين نمشوا ب 0.5 شفت هكا طلعت donc la graduation sur l'axe des ordonnées اي توا نختم donc qu'est-ce que va donner ça donc les points اللي خذيتهم انا هما نجم تاخذ لو بوان ان كيستيون اللي هي 20 شوف يقابلها قداش المهم il faut choisir des bons points وال 40 مثلا او تاخذ 40 يقابلها 0 par exemple داكوردو هاي تاخذ ال 20 اللي هي البوان هذه en question يقابلها هنا 1,1 هذه سي 1,1 خاطر قاعدين نمشوا ب 0,1 كان نلاحظ هكا الديفيزيون صغيره بكل شفنا لا بريسيزيون ايسي دونك قاعدين نمشوا ب 0,1 0,1 0,2 0,3 0,4 اوب 0,5 معناها لهنا لو بوين هذه اللي من بعد ال 1 هي 1,1 داكوغ دونك عندي لهنا في البوان الاولانيه 20 مينوت يقابلها 1,1 ما ننساوش بيان سور هكا 10 موان 2 اللي حاطيناه والبوان الثانيه باش ناخذها هذه هيك في ال 40 يقابلها 0 ونعمل بهم الكالكول هاي اليزي دونك ديما البي الا الا alors ça fait 0 moins 1,1 10 à la puissance احنا حاطين 10 à la puissance moins 2 10 à la puissance moins 2 divisé par 20 plutôt 40 moins 20 40 moins 20 voilà ونعملوا الكالكول نتاعنا هاي qu'est-ce que va donner la vitesse volumique في l'instant T2 هو سماها V2 قال لنا دونك تعمل الكالكول هذايا باش تلقى 2,75
de 75, 10 à la puissance moins 4 mol, litre moins 1, minute moins 1. Eh bien, باهي برشا. الأولاد ديما نقول لكم إذا كان فما حاجة مش واضحة قل لي. كوردو. Allez, troisièmement, déterminer l'avancement volumique final de la réaction. YF معناها باش نطلعوا ال YF. شكون عنده idée لهنا pour déterminer YF. سهلة برشا. Bon, c'est très très simple. نعاونك شوية لهنا. On va travailler avec cette courbe. ما نجمش تخرج لي انفورماسيون من الكورب هذي. شبيه الرياكتيف هذا اي موا شبيه الكونسنتراسيون نتاعو. Elle s'annule lorsque la réaction est terminée. معناها الاي موا c'est un réactif ليميتون. limitant. وزاد شوف في الجمله الاولانيه مسطر لي على لونت ومسطر لي على توتال. هكا ولا معناها سيت رياكسيون فورسيمون رونفيرم ان رياكتيف ليميتون. ايفيكتيفمون هي الكور بتقول لنا اللي فما رياكتيف ليميتون هكا فما une concentration qui s'annule. D'accord. Donc لهنا I- c'est un réactif limitant, c'est-à-dire la concentration finale نتاعو est égale à 0. D'accord. زيرو. معناها autrement dit ici troisième question. Donc graphiquement je peux dire graphiquement graphiquement, la concentration en I- finale est égale à 0 mol litre moins 1. Par conséquent, je peux dire que I- est un réactif limitant. مش بالضرورة تقول c'est un réactif limitant ما يهمناش خاطر انت باش تخدم بالايكواسيون en fait. حتى كما ما تقولش I- c'est un réactif limitant مش مشكلة. داكوردو. ماهوش ديتاي مهم في الكيستيون هذيا. Alors, puisqu'on a la concentration finale est nul, c'est-à-dire, d'après le tableau d'avancement volumique, la concentration en I- initiale, moins 2 YF, cette quantité égale. Mais autrement dit, YF n'est autre que la concentration initiale en I- divisé par 2. D'accord? قداش عندنا نحن concentration initiale en I-? Donc, Pourquoi dire que les puissance moins 2? 3, voilà, exactement, 3 10 moins 2. Donc 3, 10 moins 2 et avec ça, divisé par 2. Donc le YF متاعنا l'année n'est autre que 1,5, 10 à la puissance moins 2, mol, litre moins 1. Avancement volumique. B. Ensuite, au temps de demi-réaction, les concentrations molaires en I- et S2O8 de moins vérifient la relation suivante. Donc, اللي هي la concentration en I- est égal 6 sur 5 fois la concentration de S2O8 de moins. معناها الرولاسيون هذه donnée في un instant au temps de demi-réaction. Déterminer C2. Déterminer la concentration C2 نتاع solution الثانية نتاع البيروxo des sulfates de potassium. Qu'est-ce qu'on peut dire؟ أكيد أنا je peux exploiter الرولاسيون اللي عطاها لي هو في l'instant T1 demi. هكا ولا؟ نمشيو بشوية بشوية. Donc quatrièmement, petit a, on a AT égale T1 demi. La concentration en I- est égale à 6 sur 5 fois la concentration de S2O8 de moins. D'accord? معناها هذه الكونسنتراسيون في ال T1 demi وهذه الكونسنتراسيون aussi في T1 demi. D'accord? باهي نمشي نعوض في التابلو d'avancement volumique. Concentration في un état intermédiaire هي la concentration initiale en I- moins 2 Y de T1 demi. D'accord? Est égal 6 sur 5 fois la concentration initiale en S2O8 de moins Y de T1 demi. Or, Y de T1 demi n'est autre que YF sur 2. Qui m'a AT égale à T1 demi, Y, plutôt AT égale à T1 demi, X égale à XF sur 2. La même chose pour Y. AT égale à T1 demi,
y égale à yf sur 2. Et je vais remplacer dans l'équation précédente, ce qui va donner la concentration en I moins, moins, ici, moins 2 y de T1 نعوضها ب yf sur 2. و yf sur 2 est égal 6 sur 5 fois la concentration de S2O8 de moi. باهي الاولاد نحب جوست نعطيكم انا وين نحب نوصل بالريلاسيون هذه اللي قاعده نعمل فيها. نحب نوصل نطلع الفالور نتاع هذه هاي تاع الاس 2 او 8 دو موا انيسيال في الميلانج اللي هي باش تعطيني بار لا سويت لا كونسونطراسيون سي 2. داكوردو؟ هذاك اش تحب نعمل موا y دو تي ان دومي y اف سور 2. هاي توا براتيكمون ايكواسيون فيها انكوني واحد اللي هو الاس 2 8 دو موا. باقي الكل نعرفهم، نعرف الاي اف، نعرف الاي موا. داكور جوست تخرج الاس 2 8 دو موا. Ouais. Qu'est-ce qu'on va donner ça? Bon, on va simplifier ça. Ben, via, je t'apprends en fait. Je t'apprends la concentration I moins initiale moins YF est égal 6 sur 5. Je développe, hein? Je développe. 6 sur 5 fois la concentration de S2O8 de moins initiale moins 6 sur 10. Bon, c'est simplification, je pense, par 3. Toi, tu as les 3 sur 5. Hein? 3 sur 5. 3 sur 5 YF. Voilà. Alors, ce qui va donner 6 sur 5 fois la concentration de S2O8 de moins, d'accord, va donner la concentration en I- initiale plus 3 sur 5 YF moins YF. D'accord? Juste le terme هذا هزيته de l'autre côté. Hein? Donc, ce qui va donner la concentration initiale en I-, bon, l'année, qu'est-ce que va donner? Moins 5 sur 5, toi, Lily, moins 2 sur 5, moins 2YF sur 5. D'accord? L'année, un des 6 sur 5, la concentration de S2O8 de moins. Maintenant, pour avoir la concentration initiale en S2O8 de moins, نضرب في 5 ونقسم على 6. هكا ولا لا؟ Donc, finalement, la concentration de S2O8 de moins initiale est égale. Donc, 5 sur 6. La concentration initiale en I-. Hein, on va multiplier par 5, on divise par 6, c'est-à-dire moins 2 sur 6, اللي باش تعطيني moins un tiers, معناها moins YF sur 3. D'accord? C'est du math, hein? Moins YF sur 3. هكا نعمل الكالكول. هكا عندي I- هذه connu ou YF connu. D'accord? نعمل الكالكول نتاعي لهنا. Je vais trouver que la concentration de S2O8 de moins initial n'est autre que 1,25 10 à la puissance moins 2 mol litre moins 1. B, c'est bon. طلعت شي انا تو الاس 2 دو موان. نخدم كيما خدمت الاي موان بكري باش طلعت الكونسنتراسيون سي 1. Dans le mélange, la concentration de S2O8 de moins s'écrit comme لهنا ما عنديش مشكله تو مع الاس 2 دو موان. شفت ما فماش كويفيسيون، الكويفيسيون لهنا سي 1. فماش بروبليم. معناتها تكتب C2 fois V2 divisé par V1 plus V2. D'accord? Où le V1 هو 3 fois V2, comme vous voyez. Donc, c'est-à-dire C2 fois V2, le V1 égale à 3 V2, maintenant ça fait 4 V2. Je simplifie par V2. Donc, finalement, C2, il y a 4 fois la concentration de S2O8 de moins. Donc, si on va faire le calcul, eh ben, C2, je te égal, c'est quelle valeur? 5 10 moins 2. 5 10 moins 2 mol litre moins 1. Voilà. متفاهمين ou non? Très bien. B, on continue. Enfin, مازال question. Hein. Compléter la courbe de Y en fonction du temps. On نكملوا الكيستيون هذه. Hein. الكورب هذه نتاع الY ناقصة باش نكملوها. Allez-y. Hein. Allez-y. B, comment on va déterminer ça? احنا ال YF طلعناه. Oui, bien sûr, طلعناه. قداش؟ ال YF 1,5 10 moins 2.
باهي كي نوصل الكوربين هو كاتبها اون 10 موان 3 معناها باش تولي 15 هكا ولا باش تولي 15. دونك ça fait 3 قلنا 6 9 13 15. دونك لهنا عندي الاي اف نتاعي فوالا دونك ذي سي لا ليميت. باهي دونك l'avancement volumique توا il va continuer à augmenter comme ça. لكن وين وقتاش il atteint l'état final؟ وقتاش il va atteindre l'état final؟ وقتها نرجع للكورب نتاع الاي موا خاطر هي اللي فيها الوقت اون فيت وقتاش وصلنا لليتا فينال وقتاش لا كورب elle s'annule. فوالا ما تصوروش هكاك معناها اذا كان انت تصور معناها الياتوارمون ما يحسبهالكش الكوريكتور صحيح داكوردو. دونك لازم تعمل هاي الكومباريزون هذه تقول وقتاش نوصلوا لل لليتا فينال. ترى ريغاردي كان نمشي بالوقت لهنا هو يمشي بال 20 20 40 100. 60 très bien 80 à peu près ici hein à peu près ici c'est 100 après 100 minutes. D'accord. تعمل نفس الجراديويشن donc 40 60 80 et 100 وبعد تصور une droite comme ça في 100 comme ça لقيت le point d'intersection. هاي معناها à partir de ce point الكورة باش تولي constante. D'accord. Voilà. Donc je peux faire maintenant le schéma. نواصل الشيما نتاعي لهنا. Voilà comme ça وكي نوصل للبوان هذيك hop تولي الكورب constante comme ça. Voilà. فهمنا الولاد. هيك donc le courbe de y en fonction du temps. C'est la question petit b. B. Donc هذايا l'exercice numéro 1. فيه صحيح فما دي astuces جدد داكوردو مي سي بون تركز معاها شوية تنجم تلقى donc les méthodes et la solution. داكوردو. Bon, on va passer à l'exercice 2.